Good morning. Check out time. 10 o'clock. Pwede mo na i-ching dyan. Okay. Chiba. Ay ano, Moria Beach. Sige na. Chicken sauce. Easy. Okay. Easy. Easy. Thank you. Page 2 nga dili makuha. Ako ray makakuha. Ako ray makasula. Gusto niya. Kain na na po. Natakot. Init. Kapapaan din yung Diyos nila. We're at the hotel, motel. Stay. Get your kagi. Mina, lahat meron. Kay mama. A baby. You heard the baby? Let's go! Ang type daw ni Kai. Huh? Yan ang target namin dyan. And the gym. And the sauna. Let's go. Let's go, love. Let's go. Oh, ito, mama. Let's go, mama. Iihi na si tita kaya ko. Ito. Lalama. Wait, mama. Lalama. Baby ko. Yes, the squad. Really did. Max no go home. Max. And the squad again. Squad. Hotel squad. Wow, Rika. Your room again. Ay, sorry. Kato, hi, Rio. Huwag na yung kumot mo. May kumot man tayo. Favorite ko talaga itong kumot. Kaya masabi ko sa iyo. Game. Smile na, smile. Smile. Wow. Yan yung pool. Hindi.
Ganito kami lagi sa hotel. Pagdikit-dikitin ng bed para sama-sama ang saya. Sama-sama ang saya. Bukas Dito na lang yung ibabalik. headboard. Ano, huwag mo na iutan to kasi ganyan mo na lang ikot. Delikado. Same. Dili pangit mo pag dyan yung headboard nakaharap. Mahirap magpasok. Yeah. Rika. Yay! Tabi-tabi na. Nice idea. Para si Baching. Tapos gawa pa. Yay! Ang batang na-enjoy sa hotel. Yay! Rika, happy? Rika? Are you happy? Let's go pool. Pool, change na. Swim. Oh, no? Basta. Nag-swim. Wala naman. Mukhang swim na talaga to. Hi, Pama. Nantay man niya kayo. Sabi niya. Sorry. Come here. Kuya? Hindi, mga sabihin na lang sila niya isa. Ang bata ba? Hindi ko. Coming down. Ikaw, you're so... Sigaw na eh. Walang daan. Ika ka sa Rika. Rika. One, two, three, go. Wow! 明日だよ、明日。ティップしてなかったの Wow! Yan ba yung Blue pang... cheese. Amoy. Oh, sarap. Kaya mo daw. Kaya tabi tayo. Siging. Ikaw, bitaw mo. Your brother. Hindi, I love you, kuya. I love you. I love you, Isay, te. Oy, ite, sabi mo siya, I love you. I love you. I love you. I love you. Ja, waki niya, Iste. Say, Waki. waki, open waki. Sige na. Ay, game, dali. Iste. Iste. Hasim. Ayun, nagpapaamoy na Isay. Nagpapaamoy na. Isay, ayak ko. Ay, maamoy, Iste. Ayak ko, waki, open.俺の名前アンピンなんだよ。 Amping. Oh no.